Bienvenue à toi-même, le chemin vrai. La sagesse connaît le chemin, l'âme sait le chemin, le cœur suit le chemin, la raison prend un autre chemin, mes croyances obstruent le chemin, mes doutes se trompent de chemin, mes peurs ne voient pas le chemin. Toute une vie pour nier le vrai chemin et survivre, ou toute une vie pour être sur le vrai chemin et vivre. Être égale je suis. Oui, mais qui suis-je? Je suis la magnificence, je suis la source, je suis la vie, je suis l'amour, la joie, la grandeur, la beauté, l'inspiration, le souffle. Oui, tout cela à la fois. C'est d'une telle évidence, rien de plus, rien de moins. Je suis unique et il m'est important, vital, de nourrir cette unicité. Pourtant, nombreux sont ceux qui l'ignorent, n'y croient pas ou n'y pensent pas, tout simplement. Combien d'hommes et de femmes savent réellement qui ils sont? Afin d'y répondre, ne devrait-il pas se poser d'abord ces questions? Au fond, qui suis-je devenu? Qui a projeté sur moi toutes ces attentes, ces rêves, ces espoirs déchus, ces faiblesses, ces manques, ces frustrations? Qui a exigé de moi, consciemment ou inconsciemment, que je sois lui ou elle? Qui a cru voir en moi son double et tout ce que cela induit? À qui ou à quoi dois-je cette perte intrinsèque de mon identité profonde? Toutes ces réponses peuvent être la délivrance de cette personnalité par procuration. Toutes ces réponses me conduiront sur le chemin vers moi-même. Et quel chemin! Voici venu le temps de rendre à l'autre, aux autres, ce qui ne m'appartient pas. C'est l'unique façon de me réattribuer ce vrai je. Non pas le je mental, mais le je qui vient du cœur. Le je qui me fait vibrer, respirer et vivre. Le je qui vient de mes cellules, de ma chair, de mon corps, car je suis aussi et avant tout ce corps. J'en profite pour lui dire merci. Chaque matin, au réveil, je lui exprime toute ma gratitude et dire qu'il me parle à chaque minute, à chaque seconde et que je l'écoute si rarement. Il me transmet à sa façon son bien-être tout comme son mal-être, son harmonie autant que sa disharmonie. Mais tout cela ne m'a jamais été expliqué. Pourtant, c'est mon ami le plus cher, le plus fidèle, et je fais corps avec lui, c'est le cas de le dire. Il a tant de secrets à partager. Lui, il sait qui je suis. Il connaît mes goûts, mon caractère, ma force, ma volonté, mes qualités, mes ressources, ma dignité, ma puissance. Et le plus important, il croit en moi et a confiance en moi à 100%, 24 heures sur 24. Il connaît mes racines. Mais alors, où est ce mode d'emploi de qui je suis? Que dois-je faire ou ne pas faire? Tant de questions pour une seule réponse. Tout est en moi. Oui, je suis tout ce que je cherche à l'extérieur de moi. Que d'heures perdues à chercher hors de soi. Je puis être celui-là, celle-là même que je ne crois pas être ou que je voudrais être. Je suis tout ce dont je rêve. Je suis cette force inépuisable. Je suis la source intarissable. Je suis la vie. Je suis tout à la fois là où je dois être, sur mon propre chemin de vie. Il n'y a pas de hasard. Chaque journée m'est offerte en fonction de mes capacités, de mes aptitudes, et j'ai les ressources nécessaires pour la vivre pleinement. Tout est cadeau, tout peut être beau. Il y a toujours un petit coin de ciel bleu, à moi
de vouloir le voir. Quelle paire de lunettes vais-je porter aujourd'hui? Celle à travers laquelle je vois la vie en rose ou celle à travers laquelle je vois la vie en demi-teinte? Ma vision et mes pensées, positives ou négatives, concrétisent mon devenir. Or, je suis cette vision et ces pensées. Une fois encore, lesquelles vais-je choisir? Magnifique, j'ai le choix. Qui dit choix dit maintenant. Je suis là, aujourd'hui. Hier n'existe plus. Demain pas encore. Aurais-je oublié que mon passé constitue mon plus beau terreau pour y semer mes propres graines de vie? Amour, joie, admiration, espoir, détermination, bonheur, foi, douceur, tendresse, force, ressources, santé, rire, action, amitié, engagement, partage, projet, confiance. Je suis la source infinie. Il n'y a pas de limite, si ce n'est celle que je m'impose, le plus souvent, suite à mes nombreux conditionnements inconscients. Chaque journée m'offre l'opportunité de tout remettre en question et donc de choisir encore et encore. Si l'ombre existe, la lumière s'offre également à moi. Si je me sens envahi de colère, la sérénité m'attend. Si je suis empreint de tristesse, la joie n'est pas loin. Si la haine taraude mon cœur, juste avant, il y avait l'amour. Si j'ai peur de la nuit, je sais que le jour poindra. Si la rancune m'habite, le pardon fait partie de moi. Si je n'ai plus d'espoir, je sais qu'il existe, toujours, sinon je ne l'aurais pas perdu. Si je m'attarde à la laideur que peut revêtir notre monde, j'ai sans nul doute oublié toute sa splendeur qui se rappelle à moi bien souvent. Dès lors, il me revient le droit de la voir. À ce jour, il y a 7,490,317,669 êtres humains sur notre Terre, et pas un seul n'est semblable à l'autre, pas un seul n'est moi et ne sera jamais moi. Quelle force, c'est prodigieux! Je ne suis et ne serai jamais l'autre, quoi que l'on dise, quoi que l'on fasse. Il est important pour moi de m'affranchir de cet autre que je ne serai jamais afin d'être ce je suis. Il y a certes une empathie importante, nécessaire et existante entre beaucoup d'êtres humains, mais il ne faut pas la confondre avec sa propre identité. L'empathie, si profonde soit-elle, n'est pas une panacée. Je suis unique et il est bon de me le rappeler. Quelle richesse, quelle grandeur de l'être! Il est également primordial de me rappeler tout cet amour qui est moi et qui ne demande qu'à se déployer, car je suis amour avant tout. L'aurais-je oublié? C'est ce même amour jaillissant du tréfonds de mon âme qui me nourrit et me donne cette force de vie, cette énergie d'aimer. Oui, je suis capable d'aimer de façon incommensurable. C'est, sans hésiter, le plus beau cadeau reçu. Aimer, voici le verbe à traduire dans toutes les langues et à conjuguer à tous les temps. Aimer balaie tout sur son passage. Aimer soigne. Aimer guérit. Quel moteur de vie, quelle force retrouvée dans j'aime, dans je suis amour. Qu'importe si j'ai été sevré tôt de cet amour, le vrai je suis sait qu'il peut encore le recevoir, le donner, le partager, le vivre. Si je décide de me relier à ce vrai je suis, l'amour peut jaillir à nouveau. Il n'y a pas de frontière à cet amour, si ce n'est celle que j'imagine.
je dispose une nouvelle fois de mon libre arbitre pour ouvrir la porte à cette abondance d'amour que je m'offre enfin et que m'offre la vie. Plus de peur, plus de doute, plus de croyances erronées, plus de fausses raisons. À cet instant, je célèbre la vie et je prononce ces mots. Bienvenue à moi-même sur le chemin vrai.